Pamiarsa, sasih panes sané nglantur ngawinang panglimbakang produksi produk pertanian ring Bali tedun, silih tunggilnyané soroh padi. Indiké inucap nanging rasa osah antuk kawéntenan beras sané pinaka pangan pokok kramané, napi malih arganyané mangkin sampun mael. Manajer Supply Chain dan Pelayanan Publik Bulog Kantor Wilayah Bali, Sudi Mutim ngwedarang, rauhé mangkin stok beras ring gudang Bulog wénten 4.150 ton. Wénten pawewehan pasokan saking Jawa Timur malih 5.070 ton. Dadosnyané kawéntenan beras ring Bali kajantenang kantun aman. Manut dané, kawéntenan inucap kantun sida nagingin rumasuk anggén ring program stabilisasi pasokan harga pasar SPHP miwah bantuan pangan pemerintah kantos ring pangawit warsa 2024 miwah nyanggra pangrauh pamilihan umum pemilu. Sudi Mutim ngwedarang, yadiastun sampun kaanggén antuk program bantuan pangan pemerintah miwah SPHP, stok beras Bulog ring Bali kantun wénten sawatara 5.000 ton kantos panguntat warsané jagi rauh. Raris ring pangrauh pemilu inggih punika Januari Februari, program SPHP mawali kalimbakang, stok beras taler kakantenang kantun aman. Ngenénin indik pawewehan impor beras sané kamargiang Indonesia rauhé mangkin, Sudi Mutim maosang, pamargi inucap wantah matetujon nyokong ketahanan pangan nasional. Impor puniki dados pabuat sané nesek anggén nagingin cadangan pangan nasional, santukan El Nino sané nglintang mawasana ring panedunan produksi pertanian, pamekasnyané soroh beras. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.